Jadi dasar droeneuh dasar Bireuen nyoe. Bireuen. Droen Peureulak gampông peue? Tanjong Dualang. Gampông Tanjong Dualang, berarti neumeukeuluarga ngon ureueng Bireuen. Berarti seulama nyoe kaka droeneuh sigohlom neuwéh keunoe di Bireuen, keu nyan meunan. Watèe droeneuh di Bireuen nyan, hideh kiban, bak soe tinggai? Ideh bak ladang droe. Bak ladang droe, berarti na tanoh di Bireuen. Di Kan? Di Bireuen. Ka nyang di Bireuen. Di Bireuen sajan mak. Ah, sajan mak. Oh, lheueh nyan neuwéh keunoe u Aceh Timu u gampông peue? Peunarueun. Peunarueun daerah? Daerah Krueng Bawong. SP 6. Krueng Bawong. Krueng Bawong. Ah, Krueng Bawong. Berarti Krueng Bawong nyan tanoh droe? Tanoh droe. Ah, tanoh droe. Ah, luwah tanoh padum hektar, Bang? 18. 18 peue? 18 hektar. Ah, 18 hektar. Berarti na tanoh geuh nyan, nampak, oh, rakan-rakan nyoe langsung lôn video. Ah, tanoh geuh nyan berarti na 18 hektar di Krueng Bawong. Nyoe mantong, 18 hektar, 10 hektar nyang keunong keu areal barel. Ya, nyang 10 hektar keunong areal. Ka itamong oleh area barel. Area barel kebun. Barel gajah. Barel gajah. Berarti 10 hektar keunong areal barel gajah, nyan ban. Berarti tinggai 6 hektar. 6 hektar. Bunoe 18. Ha, tinggai 8 hektar. Berarti beliau nyoe na tanoh di Peunarueun 8 hektar lah leubeh kureueng nyang hana keunong barel gajah. Nyan ban kah? Jadi, alasan neuwéh keunoe, Bang, kiban bunoe, Bang? Alasan kiban? Neuwéh keunoe u Cik Embon phon. Embon berarti imè si Pen. Geumè lé Bang Pen u Cik Embon geuyue duek bak lahan geuh nyan, kah nyoe? Lheueh nyan dudoe mungken hana keucocokan ka neuwéh neuteubiet u luwa, kah nyoe meunan? Hana keucocokan mungken. Neuduek bak salah sidroe rumoh warga nyang nan geuh ihôi-hôi Wak Nong nyoe, Nek Nong ihôi-hôi. Betul, betul. Nek Nong, nan geuh nyan berarti di Nek Nong nyan nan geuh Rosmilah Budiman. Nyan ban. Nyoe kamoe ngon perangkat desa empat, oh. Pak perangkat desa kah? Meujak bak geuh nyan mak klarifikasi masalah nyoe. Jadi, bak tinggai bak Wak Nong nyan leubeh kureueng padum buleuen? 3 buleuen. 3 buleuen leubeh kureueng tinggai bak Wak Nong. Masa nyan gohlom neupeugöt KK di Cik Embon, kah nyoe? Dudoe nak cok surat pinah, neujak bak lôn, berarti lôn Pak Sekdes ka lôn cok surat pinah dari Bireuen. Lôn nak peugöt KK di Cik Embon. Ka meunan neujak bak lôn watèe nyan. Jadi lôn uroh KK droeneuh, masalah meunyoe bak tanggai lheueh KK, tanggai 12 buleuen 8 thon 2024. Ka nyoe. Lheueh KTP berarti leubeh kureueng tanggai 20 buleuen 8 2024. 8 uroe lheueh nyan baru lheueh KTP, karena pengurusan jih pengurusan KK ilèe baru talanjut ngon KTP, ka meunan. Lheueh nyan watèe lôn jak intat KK, droeneuh mantong neuduek bak rumoh Wak Nong. Nyan leubeh kureueng tanggai lheueh 17 Agustus. Alasan geuh dari keunoe? Lheueh nyan neuwéh dari hideh berarti ka memiliki KK di Cik Embon, ka nyan meunan? Nya. Jadi alasan neuwéh dari rumoh Wak Nong? Alasan kamoe meuwéh dari Wak Nong, kamoe untuk mandiri. Untuk mandiri. Untuk mandiri bahwa kamoe meuduek keunoe ngat mangat kamoe keureuja. Hai keureuja puta ada keureuja. Iya. Seumeugah kadang-kadang neuk peugöt teumpat duek, lagèe nyoe malam-malam kamoe yo watèe uroe ka takeureuja. Iya. Takeureuja mita nafakah. Nya, nya, nya. Malam kamoe jeuet keureuja, wah, pèh-pèh nyoe. Iya, iya. Ha, nyan tujuan kamoe, kon untuk tujuan kamoe bak peubrok nyang kon. Ya. Ha, nyan maksud kamoe inoe. Mai inoe siat kon hana meukeureuja, karena alat gohlom sép. Ha, kan maklum. Ada nyoe memang na antara perangkat desa termasuk anggota TPG na geujok kayèe lampôh geuyue plah bak droeneuh untuk neupeudong jambo nyoe meunan. Betul, betul, betul. Padum bak na geupeugah, Bang Wan? Dua bak, sibak bak ara, nyang sibak bak jambèe Meulaboh. Bahkan geuneuk jok péng-péng. Hana, nyang jabon idi. Jabon. Berarti sibak. Bak jabon sibak. Lheueh nyan, bahkan di anggota TPG na geuneuk jok péng-péng keu minyeuk lam nyan meunan. Na geujok péng 50 ribèe, ya. Péng keu minyeuk untuk plah kayèe. Ya. Nyang keu lagèe nyoe rakan-rakan, untuk klarifikasi masalah nyoe kan. Kon di kamoe perangkat desa hana meuhirau gobnyan, gobnyan geuwéh keunoe hana geulapor bak kamoe untuk geuwéh bak tenda nyoe, karena barokon geuduek bak rumoh Wak Nong, rumoh layak huni. Jadi uroe nyoe apabila memang ka geupeuviral masalah video nyoe, nyan murni kamoe hana kamoe teupeue. Nyang keujelasan jih gobnyan geuwéh keunoe hana geupeugah bak kamoe, lôn hana kuduek lé bak rumoh Wak Nong. Hana geulapor bak dusun, hana geulapor untuk geuwéh keunoe, hana geuduek lé bak rumoh Wak Nong, atau bak rumoh Rosmilah Budiman. Angkeu lagèe nyoe tanggapan rakan-rakan. Jadi di beliau nyoe berarti memang na pernah geuduek di Peunarun, berarti daerah Krueng Bawong. Na lahan geuh nyan nyang hana keunong areal barel gajah sekitar 8 hektar nyan ban. Angkeu meunoe rakan-rakan, mangat neuteupeue masalah, peutagon geuh nyan geutinggai hinoe nyan ban. Hanya sekian. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.